Ministries of Handloom and Textile pen kedengpon scheme KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen kangpupon. Ingnam angnar atum ejovet along chiri 39 asok ahidi along panohok tekangdet. Phre niphai 2 arni Lorulangso CTM Club along WKSA pen Lorulangso ahavar rong asar atum pen chingki chingvai ponpo. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Nimarli atum methang akeng kacharjap thekji aphan Handloom and Textile Department pen scheme kedengponji aphan KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen MP Amarsing Tisso aphan kachiningri pon ateng pensi MP Amarsing Tisso ta Union Ministry of Handloom and Textile aphan chingki chingvai ponsi Karbi Anglong nimarli atum aphan methang akeng kacharjap pon thekji aphan SMART pu isi scheme dengponlo. Lapen Chiti niphai 26 arni Diphu Taralangso Sertalin Auditorium Hall along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen ingpuponlo. Laso ajaimek along nihang Karbi Anglong pen bang 2500 nimarli atum aphan laso scheme pen varsai longponpo. Laso scheme kangpupon amei along aluhi aman pen MP Amarsing Tisso, KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, EMs, MACs lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum chetongdun. Bang 100 atum aphan, bang 500 atum aphan dak training pi. Latum training pidet pen latum aphan 3000 lo piji Karbi Anglong Autonomous Council. Lapen ke latum aphan certificate piji. Instructor atum aphan ke training piji atum aphan ke dak local lo. Latum aphan training ako piji. Chiklo jon. Latum aphan ke 15,000 instructor atum aphan ke than atum aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council ke. Lapen training ke-en atum aphan ke 3000 lapen certificate. Laso certificate pen ke lake Ministry of Textile pensi piji. Karbi Anglong Autonomous Council pen kali, state government pen kali, central government pen Ministry of Textile department pensi piji. Laso certificate longdet pen long ke, lapen ke loan ke-en avarsai ta piji. Lakh 10 pulote lakh 3 ke chipi nangnelo, lakh 7 si chipi nangji, lapen interest. Kuti 1 pulote lakh 35 ke rural area atum aphan ke lake lakh 35 ke akejoi lo, lapen ke urban area, town area kedo atum aphan ke lake lakh 25 ke akejoi lo, lapen ke lakh 75 abang ke chipi nang, lapen interest pi nang. Kuti 5 jongsi enji pulote kuti 1 ra lakh 50 ke akejoi si central government pen nangpipo, lapen ke kuti 3 ra lakh 50 abang ke lake chipi nangpo, interest pi nangne, lapen laso a-guarantor abang ke Karbi Anglong Autonomous Council si pipon. Laso avarsai ke non East Karbi Anglong bang 2500, bang 500 pilo, laso pike West Karbi Anglong lo. Lapen ke non la riso ejang atum aphan mane jongsi klemji pulote rubber akheti, lata lakh 1 achili akejoi pen piponpo. Lapen bang 200 atum aphan akejoi pen rubber akheti pipon. Lapen ke bang 20,000 atum aphan, unemployed youth educated atum aphan non nelitum ke hip chingkipon bomlo, lapen ke tender ta konglo, la bang 20,000 atum aphan amethang akeng, amethang karjap aphan skill training institute atum dak skill training nangpipo, lapen ke latum aphan tame government pen angton ta klempipo central government. Lapen latum ta mo erason loan kipi pen chenglo, amethang akeng nangkacharjap aphan avarsai. Lapen anparta non prapjin pen bang 80,000 atum mane ke media, nangtum ason media training endunji pulote, media training endunji. Mane abang ke beauty parlour lahai charlidunji pulote, mane abang ke nursing training endunji putame, lahai avarsai tame dak nelitum central government pen chingki bomlo, Ministry of Tribal Affairs pen, MP Amarsing Tisso kehai hadak klemdunbom pen nelitum Team Karbi Anglong atum pen cherap chetodun pen proposal pi pen non la tame prapjin pen nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen pini itum aphanta isi chetangbom. Kosonsi kachingthurji avarsai, unemployed a-problem kosonsi kesolveji ma, lahai akam tame itum klemponbom. Sir, BTC result nangtum hai ke Ladak ke result non silibomlo, bang nangtheklong. Sir, book launch হৈছিলে অলপ আগত। Labang ke Autonomous State কেইটামান এতিয়া লিখা নাই, এড কৰা নাই, বুলসিং ৰংফাৰ ডাঙৰীয়া ধন্যবাদ দিছোঁ। তেখেতে যিমানখিনি কাৰ্বি আংলঙত বহুদিনৰ পৰা yielding kuli pen Hemprek aputhak ingpur lo kipi, central government, state government aphan ingpur lo kipi, laso an isi aluthui alangli klemponlo lapen neli binong ta Prime Minister aphan hongni lo neli memorandum kipi, Home Minister aphan ta bitai thida dolo kipi, lahai apor abang lang pon-elang, lasi dolang, alangli ke paklangponlo, me-olo, lasi chorolo kosonlo. Nijang Karbi Anglong Kheroni Southern Range Forest keparlo Phelangpi, Bey arong, Teron arong lapen Pator arong ahidi along ajo porphai 12 apor ingnam angnar jon 30 to dampak ajok chiri 39 ahidi along sai kachotiki tang along panohok tekang-etlo. Arjiding ploi pen mate chiklo ejon dokailo tebok terai PGR VGR alongle along nok ajo doklung ajok nini nithom aphrang pen Bogorighat malom nangkelut pangchengsi patuve Phelangpi an nangkele pen ejovet pen chiri 39 adangpi asok chopidetlo. Labangso along arit ahemphu atum kaningje ateng ke adap baji 8 an tame forest asaikhi atum humri damdelang pusi pherangke atum aphan than nangpachinidun. Ladak Phelangpi ahavar along lo, amatsi jon 30 bak do, mala habit ingnar vang amatsi penang ladak jongjung kachotiki methang alongle along kacho-e asok abangke non chorot longpo dokdok apor ahut abang kanahokpo abang ningduk thedung dolo. Si labangso jon 50 sose labangso ingnar kevang pen kapanahok abangke tuve la ghonta 2 angbong latum laso kakhuruk pen abangke avenai sita chiri 35 pen chiri 40 angbong ahidi abangke kanahok abangke theklonglo. Lasi ningduklo, lasi labangso aputhak non apor an pusitame ladak marat saikhi kelang atumlo, forest department atum ahin pen dak nelitum along nangkahumri pu lason abang theklonglelang. Lapen tuve apor an pusitame kadokave ladak arat atum abangke lapu hangjo hanghai si dolo, sita laso angbong pusitame alangtum nangchelangrai nangbirta dunnai pulo sita tuve abang to jirlo phirlo amatsi vangvedetlo. Sita non adap non pu non apor anlo pusitame department atum ahin pen thangnat ladak nangkahumri pine puta nelitum theklonglelang. Lasi department atum abangke lasonlo neli pen kipu kangtung abangke jongsi alanglitum ladak la kehung apor hu jongsi a-ok apran kopine ingnar aphan jongsi mane kasiksak dokok pute halaso apor hu abangke rat atum aphan mane ekdom kaprek kaprek alam pen alam kapadoji aphan kamatha atum ilitum thekdun longlonglo. Sita pini ladak chotiki chopijo arat atum along pini ake-ongdung alongle phelang along laso kheti kanahok pen abangke pini anta kethur amek prang vangvelang. Lasi labang ningduklo. Lasi labangso aputhak unan keprap pen jongsi department atum amethang asai pu chematha pen jongsi ladak nanghumri pulo tangte department atum ahin pen labangso kheti kacho-e atum aphan kopima kerap nangji ason do pulo tangte labang rapvek nangji lapen unan keprap pen ladak nanghumri aphan vang nangji pusi dak Phelangpi arat atum ahin pen abangke nelitum chiningrilo. Chiti niphai 26 arni Lurulangso havar rong asar bang throk lapen nimarli atum pen Lurulangso CTM Club along chingki chingvai amei pamanpon. Laso amei along kacheparaipon WKSA atum pen red light area pu kaningjepondet aputhak non kevangji Phre niphai 2 arni Lurulangso CTM Club along porphai 9 apor WKSA atum aphan ingsaiponpo. Lapen laso arni jongsi WKSA atum vangvedet pulote rong atum aphan manpeng kejor aputhak court along an tame lamhoi pidamsi ingsaipon nangkokpo. Lasi kangtui angdeng an lam kepali jokplotji aphan WKSA atum Phre niphai 2 arni Lurulangso CTM Club along kevangvekji aphansi Lurulangso havar arong asar lapen rong arat atum pen sodak pen pachinipon. Modon Teron akehai do, Inglong Cherop pen arong asar do, lapen Nepali arong pen arong asar do, Rongmongve arong asar do, Chiphong Sajir arong asar do. Rong Chedon arong asar do. Pini nelitum dak Lurlangso Sitim Club along bai kedo pon nangkok labangso alam thepi ke damtang arni WKSA atum Lurlangso ITI lapen ke Taralangso Matipung Longphli area adim red light pu labangso juno dak alam aputhak nelitum ladak rong asar lapen ke akesar atum, senior citizen atum lapen ke so-arlo atum isi arsik chit pen chingvai ponlo. Red light pu kipu alam aputhak ke athe juno dak ladak ajir ding klui pen ha phisar pusar pen ningkan 50 ningkan 60 rong achukim, rong asar do, longri asar do, riso basa do, kerangke do, dak Padma Shri Award kelong award atum do, professor do, doctor do, engineer do, la-an man kedo arong la Rongphli Rongpo area atum sita. Sita la red light pu kipu aputhak ke la ko-an ma amei kedo, aman kedo, abangphu abangphi aphan sita me aman jordet asonlo. Lasi damtang ahut laso red light pu alam aputhak Taralangso along kangsai pon ke pini dak aman kedo chetong rong asar lapen ke kethe kiding atum anta ithevet alam si ningjelo. Labangso alam abang ke chokche juno dak lapen laso alam aputhak ke deng un-e lapen ke haladak kangsai, Taralangso along kangsai la Longphli area rong asar atum ta do, halatum aphan sita arjudun longledet. Laso apotsi non puthot aning kangsamse dokoklo, non puthot kevangji October la Lurlangso Sitim Club along October tarik 2 baji 9 apor pen la WKSA atum aphan dak labangso amei along vangji aphansi pachinilo, la non presidium ahin pen. Lapen halabangso amei along jongsi WKSA atum jongsi vangve, Karbi customary aron pen kangsai ponji along ta bangso aman apeng nangchedondunde pulote dak ithevet alam si pini rip nangkoklo. Lalo pulote non puthot abang ke court alongsi man peng kejor pu bangso a-case si court along sitame dam nangkokpo pusi pini lam cherailo. Lasi puthot WKSA meiphu mate kongchunbang aphanta pachini thu lethotlo. Non kevangji October tarik 12, Lurlangso, 2 tarik. 2 tarik, tarik 2 baji 9 apor dak Lurlangso CTM Club along nanglitum kangsai along vangji aphansi pachinilo. Lasi ningthelo halaso arni nanglitum vangsi ilitum kechokche kelet kephet kedo si ma tam ilitum lam chepaklar pen kadokave longri longpat sitame ning ingsamji aphansi ove kimi atum aphan japon nangkokpo pusi nangliphan nelihin pen ke dak Lurlangso arong kephovek arong asar Modon Teron akehai pen ta pachinilo, arjudun longle lapen ke Tebok Terai, Lurlangso ta penang arong do ta arjudun longle pusi ke-onglo lapen ke dak la piloma ITI arong asar atum ta arju longle pusi ke-ong, lasi hala dak kangsai abang, koson akangsai lone hadak arjudun longledetlo, dun longledet pusi non puthot ning kangsamse pen kangsai abang padokokpo pusi, si non puthot hangtu nangkok. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.